Ini udah anu belum ini? Center belum? Poli Sini, besarnya sini, sama sini. poli kecilnya. Habis ini. Oke teman-teman, ini filter bawaan. Biasanya berat sekali loh pakai filter bawaan. Ini ada tambahan bearing. Kita putar. Ini untuk manual enaknya. Cukup satu bearing saja, nggak usah dua bearing. Ini sudah cukup untuk meringankan dan menstabilkan as, bagian as, dan tidak goyang. Saya hanya memotong bagian belakang ini, mesin pecacah kita hilangkan, lalu bagian pulinya juga kita potong lagi. Ini cukup mengandalkan bearing duduk ini saja, laker duduk, untuk menahan suatu tarikan dari panbel agar lebih aman, stabil, dan ringan.